rero je nabona umenga numva ni competition numva umenga nyene ni ibintu vyo gukompeta muje guhigana which naciye mbona umenga ubunye nto ndabona yuko biri different kubera ko ubu deja turi abantu turi proche cyane gose turafashanya turasupportingana mu bintu byacu bitandukanye rero iyo image vraiment nayo nabona sinashobora kwicara ngo niyumvire ngo ego numva ko ngiye kugira abagenzi bashasha mbwa numva umenga ni babagenzi nyene kumushaka umenga ko murakompetana ukuntu mugabo biratandukanye vraiment yuko ngene ubundi abibona ubunye nabantu genre twumvikana ufise ikintu nkayidekana ko ushobora gutangura yipartager tugafashanya mu bintu bitandukanye twabaye abagenzi ba vraiment atari babandi yo kugenzanya nkuko je nenda vyibaze ubu ufise une idée mugabo hasigaye juste ko uyidevelope donc ubidetaya nibaza ko ico kigoye sino aba jeune du CV mama projet menshi mugabo nyene turakeneye abantu bazi baradufasha kugira tubidevelope sino uje muri Miss Burundi wifise hama kuturaza zidasinziriye cyane ni competition umva ntusinzira ati mbega mana ndatogwa mbega iyi wanje izotogwa canke bimeze gute donc bisigura kuronga projet ni vyangoye cyane naye sandu ndayifise ku mutima yari juste ahubwo nka opportunité ndose kugira nje kuyipresenta sauf que ntivyari developer nko wabivuze ire kuyakuniye nubona akantu kakubabaza ugati foko ngira ikintu nkoze kuri iki kintu muga sinayinzi ngo nja kuyipresenta ku muntu gute still numva ndacavyiga wanashima Miss Burundi yaradufashije gose cyane gose yatuzaniye aba professeur batandukanye abantu basanzwe bifisemwo experience ibintu byo gupresenter ibintu ma projet ariho twace twuguruka cyane gose turabona direction ma projet yacu afise exactement yanovuga ko arico cadufashije cyane personnellement je byanafashije gose umutashe mu cumba gati ndamuvugiye murabura nivyo buvugana je ndibuka yuko eko tukiri aho bibera ntitwasubonye kuvugana genre turi kumwe turabanuko mugabo dutashe mwijoro kwa twari kumwe navuze ati Imana umfashe urumva sinsange na umunwa wanje wavuze ikintu kimubabaze wagiye kuryoherwa cyane nawo kibagiye tushike turyama canke sinzi mugabo vuma byaye biryoshe je bivuma nimbo twari kube mu tuba nimba azawe kino kiganiro imana muhezagire vuma en fait twari umva yego yarababaye mugabo twumye tubitera ko inkuru arambwira courage nyine byaraho vuma mugabo umva hagoma hariho akantu gati Imana ya nshaka kwicanzura ko mito nshaka kwitoherwa ngo Salut tout le monde, muraho murakomeye, j'espère yuko meze neza, muguwe neza, mushimana nko natwe dushimana muri BI, ni Gloria Munezero kuri micro, nkaba natewe iteka nkuko nama ndabivuga kuronka abantu mwicarana mugashaka kuganira bakaguha umwanya wawe riba riteka, natewe iteka ryo kwakira abigeme beza batesa bari mwihiganwa rya Miss Burundi 2025 bashitse mu gice ca kabiri gishira icanyuma aho igenekerezo rya 20 uku kwezi kwa ruheshi hazoba iyo demi finale rero nashaka ko dushobora kuganira batubwira ibintu byinshi bitandukanye ubuzima bamaze kubamwo peut-être kuva avant ko binjira ngaha experience ibintu byinshi ntangurire je vais commencer ku office micro ndamuikaze turamukiriza abantu bacu dushaka kuganira karibu merci beaucoup ndabaramukije mwese nitwa Claria Akingabiye nkabandi umukandidate muri Miss Burundi 2025 numéro 1 Je savais même pas qu'on t'a gukorana na numéro 1 na yindi ngona numéro atandukanye mugabo uravyumva ko ntanguriye kuri numéro 1 uyu nawe donc fiso wirabura fiso winzobe ego nawe amahoro cyane abakunzi ba BI okay BI TV turaramukije cyane hama nanje amazina yanje ni Iteka ni Raisa abandi muri Miss Burundi muri compétition ya Miss Burundi 2025 nkaba ndi numéro 15 numéro 15 murakoze cyane nawe donc ikintu muto genre ni coïncidence donc abasigaye muri compétition ya genre abasigaye muri demi finale ni 30 fise numéro 1 fise la numéro 15 donc t'as fise moi ego
murafise ubuzima avant yuko mutangura kuja muri competition nashaka rero ko dushobora mu nyinjitse gatoye mu buzima bwanyu bwa avant ninde Claire wambwiye ni Claire akingabiye Claire wewe nawe ni kani amazina yabo generation vraiment biragoye kugira ngo uyafate ku mutwe rero nari nshaka ko munyinjiza gatoya muri iyo muri ubwo buzima mwari mubayemo avant ko muja muri competition mumbwira ikintu catumye muza muri iri higanwa ingene vyagenze ubibabwiye wabankuhajije kugira ngo dushaka kuja tuduga mungirire nka gatemonyage gatoya canke mubwire nabajya bariko baratwumviriza reka mbere kuri numero 15 murakoze cyane mbajije ngo ubuzima twari tubayemo avant ninde kani avant genre n'umuntu ameze gute ni umwana wa gute yakuze gute mu majambo make basi ngene nakuze bon ndumwigeme nk'abandi ntaco novuga ati ndushije abandi nakuze gute neza niko no bivuga hanyuma muvuze ngo nimba no wanabikunda ego mugabo jewe namye nkunda novuga ati beaucoup plus la mode like nibona yuko nzoba nk'umutofu model si kuvuga ngo ndikora ngo inota yanje mugabo nibaza vraiment nukuri kuva nkiri umwana namye nshaka umuntu uzi umutofu model ego mugabo par après ndase nk'abantu bavuga ati abo nabiboneye ko muri famille hari wagize abagiye muri Miss après bon muramuzi ni Clara Kani yego c'est ma cousine yabigiyemo niba ko igihe abijamwo Jeve manari nari ndabiryoherewe ngene twari ndabimuryoheye kumusumbya ko namwe ndabwiye ati abandi bana mu mutore après sinzi ko nanje bizohava bimbako yego bwana ibintu namye ndabikunda donc muri famille wanyu abantu nyene bareba elegante kuva bon simbese mugabo nugati nkabo tuvukana bose ni barebare vraiment hari n'uwonsomba hari n'uwonsomba muremure mugabo nyene turavanza mugabo nugatisha turi barebare pe yego reka Claire nawe banza mbwire nawe vyari bimeze gute avant wavyumvisemo ryari ko bizoshobora kuja muri iyi competition wabikunze kuva kera canke n'umuntu yagusunikiyeyo muri Miss arakubwira ati urashobora kubijamo na vyagenze gute? Ok, merci pour la question. Hamaje we je novuga kugira ngire iyo idée kuza muri Miss Burundi namye nkunda ni kuva nangura kuraba izi competition ama edition ya Miss Burundi competition namye numva fisi yo envie kwa ndakunda kubona umukobwa ahagaze genre imbere y'abantu ariko arapresenta genre ama idée yiwe afise ariko arashiringa yene opinion afise ku bintu bivanye n'ibintu bitandukanye rero namye bindyohera kuva nanje ndavuga toujours ndiko ndaraba abandi gene ba presenta niki naguma mvuga ati why not kweki je nanje bijya ntobikora kweki ndakunda dumo umukobwa seruka nyene agarepresenta abandi kwa ubona ko traditionnellement dufise inuze abakobwa umenga ni duseruka cyane rero iyo mbonye umukobwa yagize iyo effort birangyohera cyane rero nco gituma nace mvuga ati why not ubunya nabonye baranshije nuze iyi competition yego hama ndarati ibintu nkunda osi ndafise nari mfise ikintu nyene cyama kinkora ku mutima toujours bijanye na projet yanje ndavuga ati ni nakaryo keza ko gushobora gupresenta kubwira abantu ngasora iciyumviro canje hama ngashigikirwa comme yari platform nziza Miss Burundi platform nininya ushobora kwisanzura kuvuga ingene ubona ibintu hama ukaronka ama support atandukanye ndavuga ati foko nanje ngerageza aya mahirwe mumaze ameze ashika kurane muri iri higanwa mwatanguye muri bangahe mbega mwese hamwe twari turi 108 hanyuma baragenda barabagabanya muragera aho mugeze shaka ko mumbwira mu minsi ya mbere donc ugishikayo nikihe kintu ca mbere wibuka uvuga uti iki kintu vraiment jewe sinaninzi yuko gishobora kuba kigoye canke congora mugabo pour le moment ushobora kubona ko ari ikintu kiri très important kandi uvuga uti byaramaze kuja muri habitude y'ubuzima bwanje nagumamwo nareka nava muri competition canke naba selection bon natogwa kizoguma kimfasha mu buzima murakoze jewe nuga ikintu
nari nibaza ko coroshe mugabo nasanze kitoroshe. Bon, sibi inyuma gato na horanje mu competition y'ishuri. Mugabo novuga ati ntiba biri organize nyine bivuga by'umuntu ntubuzi nyine bikomporta imbere y'abantu. Jewe yishitse rero ubuzi nyine uvuga gute? Mbega mvuga uko shatse uramenye indamutso ingene yabimeze gutambukana urupfasoni kuvugana urupfasoni ikindi kintu naco ningiki turazi ko umwana w'umwigeme surtout mu mico y'ikirundi novuga ati nuko bimeze muri culture yacu utegeza kubona umukobwa yicara neza. Rero jewe sinicara neza mugabo like nyine ko ibyo tumenyereye mugabo ho bari ukindiza mutegeza kubimenyeye yuko ego utegeza kuba elegant mugabo still urupfasoni utegeza kuguma umukobwa yicara neza umukobwa avuga yego ntuvuge kandi ntushumenga uri hasi like mwene kuri umukobwa buke mugabo sigo uravuga neza mugabo n'urupfasoni ego byose buke mugabo udashizemwo novuga ati ubweruzi niko navuga ego. Okay nawe Dr. Bon jewe ivyo avuze nivyo na jewe gusa mugabo reka mvuge iyindi kote. Je ngishika muri Miss Burundi umunsi wa mbere w'amawodition ndavyibuka nashitse hari abakobwa benshi umva deja bari batugawe twari turi sandwich kurya nyene gusa nyine twari benshi vraiment. Rero je nabona umenga numva ni competition numva umenga nyene ni ibintu byo gukompeta muje guhigana which je naciye mbona umenga ubunye nto ndabona yuko biri different kubera ko ubu deja turabantu turi proche cyane gose turafashanya turasupportingana mu bintu byacu bitandukanye. Rero iyo image vraiment nayo nabona sinashobora kwicara ngo niyumvire ngo ego numva ko ngiye kugira abagenzi bashasha mbwa numva umenga ni babagenzi nyene umushaka kumenga ko murakompetana ukuntu mugabo biratandukanye vraiment yuko ngene ubundi abibona ubunye nabantu genre twumvikana ufise ikintu nkayidekana ko ushobora gutangura yipartager tugafashanya mu bintu bitandukanye twabaye abagenzi ba vraiment atari babandi yo kugenzanya nkuko je nenda vyibaza ya ubu muri uyu mwanya urumva yuko bitakiri mwihiganwa gusa muri inshuti magara. Okay nibaza ko no ku bantu bakuze canke bafise experience nini mu bintu by'ubuzi kwandika projet biragoye gutora projet biba bigoye kugira ngo utore projet ishobora kuja muri competition ya Miss bigufata umwanya ungana gute bibamaze umwanya ungana gute mutaryamye bibafata genre mubikorana gute nibaza ko mufise ubundi buzima mubaye muriga amashuri antuka muraciga amashuri mubigenza gute bigenda gute mugerageze kumbwira muri ubwo buzima nabo. Jengegeje kushika ico kibazo ingene twayitoye nka jewe nibaza ko avant ko yimvira kuja muri Miss Burundi urabizi ko ni competition ituma urashira umugambi wawe imbere egura yije umva utuzanye ikintu quand même. Rero nibaza yuko ahanini umva ugifise abasigiye juste ubufise une idée mugabo hasigiye juste ko uyidevelop donc ubidetaya nibaza ko ico kigoye sino aba jeune du CV mama projet menshi mugabo nyene turakeneye abantu bazi baradufasha kugira tubidevelope sino uje muri Miss Burundi wifise hama kuturaza zidasinziriye cyane ni competition umva ntusinzira ati mbega mana ndatorwa mbega iyi wanje izotogwa canke bimeze gute numva nibaza ko still competition iguma nyene uri stressé ubu umva ufite ubwoba kandi nibaza ko biri normal c'est très normal vraiment kugira ubwoba mais kwa dosinziriye sawi naho ufite competition nziza umenya yuko n'ujya ufite competition nziza mwese umva ufite ni nziza yego habasiga ibyo navuze yidevelope niho uca impression abantu nanje nari nabatije ni bande murondera abantu babafasha cyangwa baba sitwe babita encadreur aba babafasha muri iyi competition barabafasha bigenda gute urashika muri ukiga kujya wiga amashuri cyane bon je personnel c'est diko ndatora projet ushaka kusanga nk'umuntu nk'umuvyi wawe arakagufasha umugabo wose muri Miss Burundi yego baradufashije si kugufasha ngo baje muri projet y'umwe wese ko turi benshi byo boshobora mugabo même uragenda bakakwigisha ati projet
nimba ufise projet iyi ni uzododora ha bimeze ukuntu nyine akagufasha kuko n'abantu basanga babimenyereye rero nk'umwana niho kujya mugani waciye ati umwana aciye ubwenge yumvira mu nduru shika ego ucize urumva ati jewe ndavye projet yanje aha niho ngiye kuza ndameliora bimeze uku après bikagenda neza nawe gake bashaka gusubiramo question neza nabajije ngo ama projet gufata umwanya wo gutora projet byagufasha umwanya ungana gute ufise umuntu akufasha bigenda gute donc haraba lancement bikurikirana gute kugira ngo ushobora no gupresenter na projet kuko nibaza ko ujya musi wa quart de finale ntimwayi developer ngo mugende munyinjiramo cyane mwara presenter gusa hanyuma akababaza ibibazo mugabo mumaze amezi ane nibaza ko guhera muri février gushika ubunye muri juin hari ibintu byinshi bimaze mumaze kunguka cyangwa mugabo avant byari bimeze gute jewe ma perso nabwiye ko nari nsanzwe mfise nyene utuntu kinari mfise ku mutima avant yuko mbona ijya lancement ya competition ariko catumye ncangira iyo envie kuvuga ati why not nanje ntogenda kwiyandikisha donc bisigura kuronga projet ni vyangoye cyane nayo nsanzwe ndayifise ku mutima yari juste ahubwo nka opportunité ndose kugira nje kuyipresenter sauf que ntivyari developer nko wabivuze ire kuyakuniye nubona akantu kakubabaza ugati foko ngira ikintu nkoze kuri iki kintu muga sinayinzi ngo nja kuyipresenter ku muntu gute still no ndacavyiga wanashima still no ndacavyiga sinarinzi ngo no bivuga ngo no bipanga gutya bikini nta kintu kimwe nta bintu byishenda yiziko nayise ide gusa mugabo nkuko kani yabivuze plus umuntu akubaza ati okay urafise projet yihe ukavuga ko akuntu nyene ubibona nyene kube bipanze mu mutwe wawe and then wa muntu akagerageza kudirectinga akubwira ati okay wowe ushaka iki exactement ikindi ushaka genre ukagenda uritora buke buke à part ça Miss Burundi yaradufashije gose cyane gose yatuzaniye aba professeur batandukanye abantu basanzwe bifisemwo experience ibintu byo gupresenter ibintu ma projet ariho twaciye twuguruka cyane gose turabona direction ma projet yacu afise exactement yanovuga ko arico cadufashije cyane personnellement byanafashije gose de formation no kuvuga ko ama projet yose mu présente barayemera nta numwe basubizamo projet bakambwira bati ntibayanga ngo nige projet nibaho ahubwo barakwereka kungene wo kwameliora nk'ivyo nyene wo hagarara ko cane hari nk'utuntu usanga uri kuhagarara ko mugabo atari uko ugasanga urafite ikindi kiri muri iyo projet nyene ariko uri kwiye gushimangira ko gose donc mu ijambo rimwe ni juste kwameliora eko merci beaucoup bon nagerageje kubabaza ibintu bitandukanye avant ko twinjira ku maprojet yabo kugira ngo bashobore kuvuga nabo kugira ngo bashobore sinzi ko navuga ngo nukwidandaza cyangwa kwigirira promo kuko nibaza ko navyo twajenga kugira ngo dushobore kuganira nabo mubamenye mwumve ivyo bafise bavuga aussi kugira ngo mwumve imigambi yabo mwumve n'umugambi mwashobora gushigikira kandi mushobora kubatora reka rero mumfashe mumbwire umugambi umwe wese mu majambo make umugambi afise igituma yahisemo uwo mugambi hanyuma nigene afite ngira ngo yifuza ko abamufasha bomufasha cyane murakoze jewe umugambi wanje muramaze kubona muhora kenshi murabona bajya bakenyezi bakorera mu gisagara ca Bujumbura baba bafite utuntu twabo tudandazwa dutonya niko no bivuga mugabo kubera ko uburyo buke bafise bakisanga ko bitadeze manze bitemewe kubwizomva ugasanga ko hangana ijisho n'abajejwe umutekano haraho babisesa bagatahuka atacu bataniye abantu haraho kumbure basunikwa ko turazi ko abakenyezi turi vulnerable cyo kimwe n'abana ntarangiriye rero umugambi wanje no kugerageza kubashira hamwe bakora cooperative bamaze kwa cooperative bakongera bakamenya bakabafasha ngati nko kubungura ubumenyi ingene woza bareparnya bakongera bagasabana ibabwideni ingurane mu ntumbero yuko kagataye kabo kaduga nabo bakagira aho bigejeje bageze imbere imiryango yabo n'igihugu kigatera imbere ego twese hamwe turashoboye tubafasha kuko n'ibintu bibabaje si ibintu biryoshe
nimba umuvyeyi wawe aja hano gukora agatekanirwa umve ko n'uyundi arakeneye ivyo nyene kandi turazi ko umuvyeyi asa n'uwundi ego none personally kubera iki wiyumviriye gukora kuri uwo mugambi uhora ukunda kuja muri ville hari umuntu ari proche wawe vyoba vyarabaye ko canke ni igiki catumye cagukabuye cane ku buryo wumva ko ari uwo mugambi wokora murakoze jewe uko meze ikintu cyose gitusha umukenyezi kirankora ko vraiment naragiye muri ville ndabona ko biraba hari igihe usanga biraho ariko uburengano byo kurabira mugabo iyo uravye ubuzima babayemwo birababaje harabonegereye ndababaze biba bimeze gute ndavuga ati ego nimba je biju ryanje ikwere iju ryanje gusa ndiko ndakoresha nkatinyuka nkaja kwivuga kugira abo bandi babe nubwo apana kubasove mugabo batera imbere nabo bashobora guteza imbere imiryango ntivyoroshe namanda bivuga kenshi no muri competition nabivuze umuvyeyi ugasanga afite umwana ku mugongo kwirirwa kuri rirya zuba turazi twebweho nke tuvuye ku ishuri ingene bibabaze umuvyeyi ugasanga afite umwana rirya zuba kuva mu gatondo gushika ku mugoroba aho rero aguma yiruka kwa ko nawe akakorera mu banze vyebewe c'est illégal ashobora nahatemba ntabyo nahabagwaye canke kagira iki ntaja kwitwara kuko akakugara mu banze bitemewe je vyarankoze ko cyane ndavuga ati mana nimba je bahica ashobora gukora kugira uyu mukenyezi aja ahantu ari stable akorera hameze neza nimba kugira uyu mwana ayo mahero uwo muvyeyi azoganya ashobora kuja ku ishuri nawe aronka ubuzima nk'ubw'abandi kwera ikintu bikora kwera ijwi ryanje gusa ego nimwana rero muzoba mushigikiye barya abakenyezi muhora mubabona twese turababona kandi muzoba mufashije nawe ujya abana kugira baje mu ishuri ego urashaka kumbwira ingene barya abakenyezi ni benshi bakorera mu bibanza bitandukanye cane gose vyinshi bitandukanye haba ngaha mu gisagara ca Bujumbura muri ville canke kuri ko ahandi henshi peut-être ni n'ahantu hatandukanye je sindavugana nabo mugabo nibaza ko hariho nabo batemera kuja hamwe nabo bandi utegekanya kuzobikora gute none urakoze jengi cumvira no mugambi navuze ati sishobora kuwutangura ko no mugambi mengo ego twese turawubona mugabo ntitwa tuzi est-ce barabishaka canke nibwo buzima nyine bahise mu barabikunda ndavuga reka nje kubabaza imbere yuko ntangura kuja muri no bwati miro disa ya mbere nagenda bavugisha muri ville nkibavugisha hara nko kunywa ivuze si bose bemera yego mbwa yandi bambwiye ati turarusha ko umwanya ko ndavugisha nyene ntibatekanye baguma amezi uku arambwira turarushe mwana ubona ubuzima hari umuvyeyi n'umwe ubushaka oya kandi nabibona mbwa n'undi nabwiye ati sishaka vraiment jewe nzoguma cyangwa mudutwarehe kamengura mukanga oya nzenzo kumira kuma nirukana wandije umutekana nta na kimwe namaze kubimenyera ego nicyo tuma navuze ati naratahuye yuko muri projet canke mu buzima bwo bwose donc ati début yamigoye cyane intango yamigoye navuze ati ko nagize amahirwe kumburire nkaronka abanyemera ko dukorana harabavimye ati twe turarushe mudufashije mwamukoze tukavanga jewe navuze ati ntegerezwa gukora uko nshoboye kose byanka bikunda nkore kugira abo bakeyi dutanguranye nubwo ati ntange exemple nziza kuko nivyafira bose bazosubirayo nte nicizere ku bantu nicize ku bavyeyi nta kintu kibaje nko guta icizere ku muvyeyi vraiment dukorane hanyuma dutere imbere ndazi neza je nkazokora neza mukashigikira bikagenda neza nabo bandi bazovayo ko twateye imbere nakoze ni numero 15 nibaza ko mwavyumvise araza kubabwira ingene mushobora kumutora ego reka tugende kwa Claire nawe bimeze gute umugambi wawe niwe kuko wahisemo gutora umugambi byagenze gute okay jewe nanje nkuko karavuga ko abatushe cyane ku bakenyezi janje ndabatushe cyane ku kintu cyose kibangamira umwana nukuri ikibazo c'abana bamwe barabona kumenga igihugu cacu menga twara vyakiri menga nyene ni ikintu tudasho ataco dufise dukora mugabo janje nariyumviriye ndavuga ati no quand même faut pas ko ibintu nk'ibi tubifata kumenga ni ibintu biri normal or que ntibiri normal na gato ntibikunda na gato kuba hari umwana arara mw'ibarabara
canke yirirwa mw'ibarabara akabona uwundi mwana arenganya agiye kw'ishuri mugabo yisanta gute yiyumva gute uwo mwana ni kuri ico kintu camye kintusha gose ari igihe nagira iyo idea kuza muri Miss Burundi bakambaza tufise projet iyihe hari abantu nayibwira bakambwira ati bashobora sara umutwe ati ivyo bintu meme na leta yananiwe gukora wowe ntugomba kubikora nyene ndaronka ama découragement menshi bambwira ati wowe navyo woshobora ivyo bintu vyaranse mugabo niho naciye nigira umugambi ndagenda ndavugisha barya abana ndabavugisha abana bo mw'ibarabara barya abana bo mw'ibarabara yego casanga la plupart yabo barafise imiryango baza bavamo twe tumva umenga nabana bo mw'ibarabara ntibagira aho nyene aho bataha mugabo la plupart yabo barafise imiryango yabo abarara mw'ibarabara hari nk'umwana ushobora kugura nka 21 ngamubaza ati bimeze gute ari muri ville ubahe akambwira ati jemba mu buterere ngo uraza gutaya amasa akambwira ati bwanyiriye ko nibiza gukunda ca ndaba ahantu ndara mw'ibarabara none abo bana bakubwiye ko bashobora kuvamo baba bafise imiryango bavamo peut-être barungikwa n'abavyeyi babo araba bacisha amahera urumva ni ubukene ugiye kuraba ni ubukene umuvyeyi wenyine arakubwira ati genda n'umusi nasifise ico ndakugaburira ahago n'umuvyeyi aragutuma ati genda undonderere utuzanira ahubwo natwe kugira dushobore gufungura uri gutuma umwana mutoya rero ivyo bintu naravyiyumviriye ndaraba ndavuga ati vraiment nko abantu babivuga nta kuntu na kumwe ushobora gukora kuri ico kintu mugabo ndavuga ati mbwa kwa meme ifuko dukora ikintu twosha tubireka gutyo nyene ngo bandanye tubifata umenga ni ibintu normal ntace niyumvira ndavuga ati ndabona bajya abakobwa bo mw'ibarabara abakobwa cible yanje n'abakobwa ego surtout abana bo mw'ibarabara dushaka ko dukorana n'abakobwa premièrement kubera ko ugiye kureba bajya abakobwa nibo bari muri milieu iri expose vraiment cyane gose kandi murazi ko twabakobwa turi vulnerable gose kandi nito tufite nico duterera gose mu kugwiza nombo y'abo bana bo mw'ibarabara kwa ko batwara mada nabo nyene asunda tishoboye kwaco wumva batwayinda wa mwana akazarira hajya nyene ukumva ya nombo ugiye kureba amashoshe abana baragwira cane gose nombo ku muvuduko udasanzwe kuko usanga biva kuri uko kuntu ko bakobwa ari mibarabara agumya twarinda avyara babana bazokura muri rya barabara nyene bikabandanya bibirudubi gutyo onye niho naciye mvuga ati rero reka nangorane nabo bakobwa nangorane na nombre ishoboka no kuvuga nombre ishoboka ni bangahe je pour le moment nafashe kuri 80 ndavye uburyo nshobora kuronka n'ingene ama procedure yose yabandanye kandi deja dufise baguha uyu mwaka n'umwaka umwe deja kandi utegerezwa kwerekana ama resultat ndashobora ati kamere kuri abo 80 ndabashire sous forme ya coopérative dukora ga centre bige imyuga kujya kuntu babona ko deja ugiye kubavugisha umva n'abantu babayeho ugiye kumviriza mentalite zabo nta kazoza bafise bavuga ati twebwe n'umunsi turarondera ico tujye hama turyame ivyejo n'ivyejo bibarabesha yego nta bintu vya kazoza ntavyo kwiyumvira ati mbe uyu mwana navyaye bizogenda gute mbega nitware gute nkora iki ajya amahera baronka buyumva ko arujya munsi nyene ntashobora no kwiyumvira agira akahenda kwiyumvira ateka mbike basi ejo nze nkwize nk'ibihumbi 5 nje kurangura na brosse adazibiri ngere kudandaza hajya mw'ibarabara niyo izo idena z'abafisi n'abantu bibereho nyene uko nyene no kuvuga yuko rero wewe abo 80 uba waramaze kubashira hamwe iyo projet bayaramaze gutangura canke uzoyitangura ari uko wabaje kuto bon pour le moment ntenda atangura kubera ko deja nivyo ni ibintu bisaba procedure ndende bisaba procedure gose gusa ndabona neza aho nshaka guhera ko deja abantu tumaze kuvugana ndamaze kubona aho nshaka kubasanga kandi osize ni ibintu bisaba recherche menshi kagenda kuraba exactement imiryango bavamwo kuko je nshaka kwihashyuha ubu ngatangurana n'abantu bafise imiryango batahamwe exactement abana bafise iyo bataha abana baguma mw'ibarabara yirirwa mw'ibarabara gusa nyene baronka agafaranga and then bagataha muhira rero nshaka gutangurana nabo uyo mwana birirwa mw'ibarabara
bakaba bari muri centre kanaka bariko bariga bariga kandi cyane cyane kuba connecta n'ama ONG n'ama association yo asanzwe ari active yatanguye gukora kugira ngo bashobore kubankadra cyane cyane ikintu ca mentalite guhindura mentalite cyo ni ikintu kidasanzwe kubaho ku munsi bagire espoir de vie bumve ko bafise ikintu bashobora guterera igihugu osi kuri bo ko bashobora guhindura ubuzima barimwe meme niyo miryango yayo barindiriye bakumva ko hari ikindi kintu bokora kirimye kuruta kwama bazinduka mu gitondo baja gusega mw'ibarabara. Bon nibaza ko gerageza mukavuga ingene batora kugira ngo ce tuvugana utundi tuntu dukeya two kurangiza si ata mubabwira ingene bashobora kubatora platform bakoresha ego ni classe numero 1 unani numero 15 ivyo nabifasha mugabo babwira ingene bashobora kubatora. Barundi kazi link iri kuri code ya officiel ya Miss Burundi kuri Instagram ugiye muri bio hariyo link ica gutwara kuri formulaire iriko abakandidati bose. Donc je numero 1 umuntu wese yoba ahora batushe abonye baje bana bari mw'ibarabara vraiment akaburi ingene yo bigenza kuri uyu mwanya mwiza kugira dushobore kugira ico dufashije abajya abana uno munsi duhereye kuri abo bakenya ejo bagene bagira ico bavamwo nibo bazosubira hajya nyene bakazana bajya abandi komsa tukagenda turagabanya abana hako nombe gumi bandanya tufume basi tugumana ijya basigabanuke buke gushika hagize ikintu dukora. Donc le numéro 1 mushoboye kuwushigikira nzamushigikira ajyana mw'ibarabara kuri platform zose no kuvuga Facebook Instagram no ubunya gushika ubiri kuri Instagram link muri bio ya Instagram Miss Burundi officiel. Nawe kaka nkuko mugenzi wanje yivuze turashaka ubufasha bwanyu naho mwadutwara mama mudufashije cyane n'abadusabira bose mugabo reka tutanguye kuri iki uja kuri Instagram kuri Instagram urabona bio ushobora muri link hama ugashugira uvota uzamuvuta numero 15 ego tuje hamwe ugati jewe nimba fashije ujya mukenyezi fashije umuryango sifashije turi hamwe dufashanye dufashije umuryango igihugu kirahungukira kuko badandaje biri legal donc légalement yamatagisa arinjira yamakora arinjira kandi n'igihugu kidosa neza bave mw'ibarabara hareke kuzagira uruja n'uruza twese hamwe turabishoboye dufashanye noneho mu buzima no gufashanye murakoze. Merci beaucoup. Nkuko mwavyumvise nukubashigikira umwe wese biza kuvana n'ingene yumvise umugambi w'umuntu canke n'ingene abayetusha canke bivanye ne kugira ngo ashaka ikintu cyacu cyose ashaka gukora niba ari gupartager niba ari ukumutora niba ari gukomenta canke ukamuha ide ingene ashaka kubifasha nibaza ko kubikora nibaza ko byose canke hano yoshobora kuba genre hano yoshobora kudodora niba ufise ide nibaza ko byoshobora kumufasha. Imbere rero yuko turangiza nanifise akabazo kamwe canke tubiri hamace turangiza ego mwarakoze igice ca kane gishiri ca nyuma mwari mufise barababaza ibibazo bitandukanye baragize mugani baza ko ariho vyari bikomeye gusumba umwe wese nibaza ko umwe yari Bujumbura undi wari Ingozi. Ujya musi wa nyuma ubumeze gute kuko Jean kiba kigira igice ca kane imbere ko turangiza ndashaka ko mumbwira gatoya hanyuma mumbwire ingene uba wumva umeze gute uba ubona gute mbwira gato ndabasaba. Jewe ko ndayivuze uri stress jewe bon ikamvuge ku ruhande rwanje jewe nari stress vraiment mugabo uravuga ati ubuzi cushaka uvuga ati jewe ndi ngaha kugira kumbure rumva ntuburi hari kubera wewe ugati jewe haraha ninavuga neza hari uwundi nzoshobora gufasha wa mukenye nzoshobora kumufasha urumva
c'est comme si umenga umuvyeyi wawe ari hati fasha mwana uruvuga ati ntegeza kumva umuvyeyi ubona ko ugiye kwishuri ngati ndashaka uwa mbere ukora ahashifye ngati kugira umuvyeyi wawe aryoherwe rero navuga ati reka nkuru uko nshoboye aho ngeza kugira kumbure iju ryanje rishike kure tuzogire urifashije ko enfin pas forcément ko uzoshimira muganda zimari zoshimira muri ego no kuri nari stressé mugabo nibaza ko uba stressé donc avant kugenda imbere kuko umaze gufata micro ukavuga babihetse niko ko je ndaciye basoulager nari meze neza mpejeje ku proclamation jewe rero ibintu byabaye ko sinzi ko abantu babonye ibindi ngozi nari wanyuma donc nari wanyuma kwanga uburebure bwanje badu wanyuma mana yanje no kuvuga ndaragiye ndapresenta ndavuga ubwo nyene ucugaruka kandi utahagaze umva j'ai même pas eu le temps yo kuvuga ati reka nduhuke gato umva twara kandi maze kwa amasaha yarageze kure naragiye hajya mu makulisi ndasubira ndagaruka kandi urumva jewe nari stressé vraiment monde nagumye ndi stress bahamagara ubumva canke hariho n'utumva nijwi déjà je navuze ko nari wanyuma ni kuvuga naragiye ntara 5 bon I think ata 5 minutes zaciye naciye ngaruka kandi kuri stage kugira aba programme umva zari stress vraiment jewe na ama stress yose yose kwamba twari 30 waba yatanguye bwa mbere asha ndabanitse abayose umwanya gutera inkuru agatenkuru n'abandi mugabo jewe nari ndindire bose babanze baheze ahana umva stress za bose zagiye wanje kubera ko umva bose bari bahejeje bon uburi stress vraiment ndiko navuga mugabo après ama competition uko bigenda mugabo uzati je ndazico nshaka nagiye stress nareka isubira inyuma ndazico nshaka biragenda neza ni bon iyo bishitse uwo muri kumwe nk'uwo mwari mwabaye proche bakamukaza wumva baravuyemo uba wumva umeze gute byarago hari uwo byashikiye wewe jewe byaranshikiye vraiment kandi ndavuga ati mana dutoge twese kubera ko like umutasi muri mutaje mu cumba gati ndamuvugiye murabura nivyo buvugana jewe ndibuka yuko eko tukiri aho bibera ntitwasubonye kuvugana genre turi kumwe turabanuko mugabo dutashe mwijoro kwa twari kumwe navuze ati mana umfashe urumva sinsange na umunwa wanje wavuze ikintu kimubabaze wagiye kuryoherwa cyane nawo kibagiye tushike turyama canke zisinzi mugabo vuma byaye biryoshe je bivuma nimbo twari kube mu tuba nimba azawe kino kiganiro mani muhezagire vuma en fait twari umva yego yarababaye mugabo twumye tubitera kw'inkuru arambwira courage nyine byaraho vuma mugabo umva hagoma hariho akantu gati mana ya ushaka kwicanzura ko mitwe ushaka kwitoherwa ngo uguma wirimita bwo munezero wawe ugira wumva umenga wokoma induru ugatambuka agira iki mugabo cyo bibuka ko hari undi muntu akote bari karababara ataryohewe adafite umunezero nk'uwo ufise umva twarana turi babiri donc ukiyumvira wisanzura uryohewe ukacibuka ko hari undi muntu ari akote yawe nafise umunezero nk'uwo ufise donc hacajamo akantu ko kwifatafata canke uvuze joint nuko yuko dufate nkajya mu gatondo ko biba byaheze bitevye abo muri famille baragutelefone urumva ukandika message oya sinitaba ngo twitabe ngo ntibyaheze ngo twitabe tugufelicite gati mana ngire gute umva jewe sinashaka kwitaba telefone nabwo ati nitavuga ati bashabwa bakubwiye felicitation gati merci tumengo yondi mwego mugabo ushaka kwiyumvira ati famille nawe nanje nyanelefone nza kuvuga iki ibindi yakora mu felicita niho bibihiye kwa mama amaze kuba proche basi uvumenga mwese mwo kwa avancer mwese mugabo ni competition n'ibindi bikunda ariko naje okay rega sinzi ko hari ufite wongera ko kugira muce mumbwira mugira ijambo mubwiye abantu batwumviriza peut-être abavyeyi badashobora kuba bavalida bene ibi bikorwa canke abantu umuntu wari wese ashobora kuba adatahura bene ibi bintu akavuga ati peut-être uwo muntu nyene abayibonye mwiki kugira ngo ashobore kuja kwipresenta muri izi competition ni canke umujone akiri muto bivanye n'ivyo mwebwe n'ama experience mumaze kubikuramwo nikiye kintu mushobora kuvuga. Ok, bon, jewe nk'ikintu numva nabwira uwo mujene nuko l'essentiel nuko uba ufise iyo passion y'ikintu kiri mu mutima wawe hari ikintu Imana yaba yaragushizemo kugira wumva ko wokora
kwako novuga ko arico jewe cankomeje cane kubera ko je nararonse ama découragement menshi ko nababwiye même le jour wakura baza uyunye ngo ngene yiyumva yo musi wa quart de finale je abantu benshi barambye ati wewe uwo mugambi wawe ntiwashobora ngo misi yose amaza bavuga ngo ibintu ngo vy'abana bo mw'ibarabara ngo ivyo ni ibintu ngo bidakoreka ngo ni ibintu bidakunda ngo we ngo shaka ubihebe urumva rero je nagene ikintu abantu mu muryango canke mu miryango abagenzi niki umva barambye ati ico kintu nigikunda ikintu meme na leta yaraniwe wowe uje gukora iki nkande mugabo je nkumva nkavuga ati je ikintu cankomeje ni kungene caguma mu mutima wanje nuvuga ati mana kubona nshizemo iki kintu nkumva ko umutima wanje umunsi usunika kugira ico nkoze sanzwe nkora ndi mu ma groupe menshi afasha niki rero numva ni ikintu nyene muri je kimurije amahoro yego umva ndi passionné naco nuvuga ati ifoko ngira part yanje ngende imbere mbushikiriza ikiri ku mutima and then nyimba Imana yakinshize mu mutima wanje niyabona ati ahantu niyo right place yo gushikiriza umugambi warashaka gushikirwa ni bonzo bandanya bibona ko yatari yo nzira nziza ndoshikirwa umugambi uzoshigikirwa uzokrea izindi nzira rero ikintu no hamagarira umujene ni kumviriza ijwi ry'umutima wawe pa kuyumvira ngo ndi myiza ngo ndigize iki ngo ndaciye ngenda utazi ikintu ngiye gupresenta imbere ikintu gikonta cyane n'ikintu kiguma gisona umutima wawe ca kindi nyene wumva ko utegerezwa gukora no muhamagara ufise gukora rero nico hama courage cyane gose ni ibintu biryoshe apart yuko ari platform nziza ushobora gushirako gusharingira ko ivyumviro vyawe urahakura abagenzi bashaka gushigikira meme naho udashobora kubandanya ngaha mugano mu bundi buzima deja n'ubunye tukiri ngaha turafasana dufashanya apa ya competition turafashanya mu tuntu dutandukanye rero urahakura abagenzi kandi abagenzi beza abagenzi ubona yuko bari sawe batari babandi usanga bagutwara mu nzira zitari nziza yego vraiment deja abo nibo bagenda tuba dukeneye mu buzima bakubaka rero ntiwitinye nyimba ufite ico kintu wumva ushobora gusaba ko ubufasha ugapartaja n'abandi ni platform nziza cyane vraiment courage kandi unasenga n'Imana cyane byose birakunda yego nanje ikintu nashaka kuvuga wavuze ngo ku bantu ngo badekuraje abandi surtout nk'abavyeyi nukuri nimba ari umuvyeyi karumbi aza kumviriza kino kiganiro ntuzimye ico kintu kiri mu mwana cuko iryo nturizinye vraiment kubera ko ngo motif ngo nuko ari umukobwa birabaje cyane ngene batwankira kuja mu bintu ngurumva ngo umukobwa ahubwo tudukiye kubijamwo bakubwiye ati bijemwo nawe umva abari ubigwanya ahubwo bahe ntumubwiye ngo ntubimu privé mubwiye ati mwana bimeze ukunuko fose ava ko mu buzima tuzokomana n'abavyeyi nimba ukura privé ico kintu kumbere je nanje uwo mwanya ukora kim privé ko nekwangeza ahandi kure ukasanga tusari kube niho ndukunda bidécouvrir ibintu nukuri washigikiye hama nukuri umva umwigeme wese ico ukunda kijemwo apana ngo kwagura umukobwa nimba ukunda photography nimba ukunda iki kijemwo apana ngo urumva ngo ndumukobwa ngo hari ibintu wandi limite kwereke bijemwo mu bikore nimba ushaka kuja muri Miss Burundi nturabe ngumva ngo sindi inzobe ngo ndi mugufi ngo ndi ikibikore ego urezi turida ko ari umushanga imbere mugasanga mu mutwe ni zero ego wagenda mu présenter ama projet yanyu vraiment abajana dusa ama projet meza kandi vraiment umva meza de qualité nimba ubonye opportunité yo kuja muri Miss Burundi présenter projet yawe kweri kutagenda genda nimba ubonye ikindi kintu competition yindi zitandukanye bijemwo apara ngo ndumukobwa ahubwo nyene iyo ni aho niho hano ako niko nagati niko kabije dufise uri umukobwa urumva uratambuka buga kayangana kubera iki bijemwo ufite ubwenge nawe uje muhungu ubwo bwenge afise nawe nibwo ufise kuko Imana twese yaturemye turangana mbere y'Imana kuko utajanye umugenda bakobwa mutinyuke harageze vima ko uburundi vima duha valeur umukobwa
mugabo ntibazoyiduha nawe utariko urayiha iyemera ugende uko biri kose dutegereza gutera imbere vraiment kuko turabishoboye ntaco tubuze rega amaboko turafise ubwenge bwo kwimva turabufise ntaco tudafise nimukore rero tugende umva tuje muri Miss tuje hehe abadeshi turakene ko umva azabara abakenyezi hama ikindi naco ni ngiki ego courage aussi abantu bahora nagenda encourage beaucoup plus ku bantu bahora baza ko Miss Burundi ari ibintu ngira ndazi haba ari amadanger menshi haba hari ibiki ndabagujije ntibiriho nta bihari biba biryoshe umva yavuze ko dukoramo twagikoye abagenzi murungurana ubumenyi pe murungurana ubumenyi kandi ku muntu kumenya ubundi muntu ya 10 waje uri kuri kangahe ugeze kuri kangahe esheli ya 10 jene twuma ngira ndi kuri 6 ubu uri kuri kangahe mu bumenyi uvyumaze kunguka mu bumenyi antuka c'est 8 carrément namenye n'abantu apana nawe turi kumwe nga namenye n'abandi bantu abo professeur biraryoshe cyane kubona umuntu akakubwira ngo je nakoze ngo ngaha ngo bimize ndikumvuga n'umuntu nawe ibaze mu mutwe ati nanje kumbe nzohazogira igihe abari je mba ndi muri kino kibanza ciwe abavyeyi mwankoraje abana banyu bagenda mu competition iba ya Miss ibi yiki jayo abakobwa turashoboye ndakunganiye kandi biraryoshe iyo kuravuga ati reka kwiraba ngo ndi mubi canke ngo sindi muremure biraryoshe kuravuga ati je quand même essayer basi naho bitapashije nagerageje mon effort vume vyanga mugabo wagerageje naho kantu kararyoshe gose reka ndabashimire rero mwakoze cyane ko mu mwanya wanyu mwakoze kudupartaja dis-moi udutemonyage twanyu mwari kubireka ariko mwahisemo kubitubwira ndabashimire cyane kandi ndabifuriza amahirwe masangira niko nawe bivuga bon turabizi ko hari haburana benshi hagatsinda umwe ariko umwe wese courage cyane kandi niyo vyanashika ntube wanabayemo ntuzoce ucika intege uzogerageza udodore hari ama projet menshi finance hari ama wanje nkuko mwabivuze hari amashirahamwe menshi finance ama projet nibaza ko mwa mwaronse tuyo mwa mwaronse ubumenyi bwo kugira ngo mushobore kuronka aho mugenda muradodora no bankuhaje cyane kugira ngo muzobikore naho bitazoshika muzoronka amahirwe nawe kubikora azobe vraiment umuntu avyaza umusaruro platform ya Rose ego vraiment zogerageze ntabe umuntu azima ku mwaka umwe canke mu myaka turamaze kubona ba Miss canke abagiye muri competition ugasanga baguma baboneka ari nyenyeri nyene baguma baboneka hari n'abandi uzasubira kubona nizere ko mwe mutazomura muri abo egerageje kuganira n'ivyo ça fait partie y'ivyo twize baratugishije yuko projet yawe ifo kugira vision iri kure pas seulement y'umwaka ego n'ivyo ubufise renye y'umwaka umwe mugabo panga ubone projet kari projet izobandanya pana kwa kundi baba Miss tuzi ko baje and then nuze umwaka wabo uheze dere yabiheze ukaca banyika mugabo twere vraiment mitege ibirenze bijya merci beaucoup mwese mwatwumvirije mu batore ngo mansubiramwo mu batore mu bashikire mu bafashe abakunzi biwacu dufite abakunzi benshi abakunzi bacu abadukunda babandi nyene twamana mugerageze mu tutorera ababigeme bacu mu bafashe mu buryo bwose bushoboka ego bon natwo mumvize ama projet yacu nimba ari umuntu ugati aga suggestion donc aze kugatanga ko biradufasha ko duse ni perfect ego ma projet ni bon twe tufana ari meza mbwa baronda avuga ati ni nziza mugashamo kakana nimwitinyere muze kwitubwira ako monye katameze neza kandi nimwe tuzokorana namwe merci beaucoup mukamimana bane namwe abe mu vyanyu no mu banyu